Samoa e le atunuu pele, ma so o se Samoa lava o aumau ma nonofo i so o se vaega o le kelope, alafai maia i fanuga lelei i lenei taeao fou, i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. E manatu sa outou maua se tofafa filemu i le po, i le pogisa ina se i mavae atu nei. Ae o lenei ua taitai mai e le Atua lou soifua ma lou nei ola, ua o tatou aulia ai fiafia ma le manuia lenei taeao fou i Lona alofa. Omaia se i tuufaatasi o tatou loto, e tatou te tapuai atu ai i le Atua. O le taeao ua ui ane ai i latou ua iloa le mati ua mago, e oo lava i ona aa. Ona manatua ai lea e Peteru ua fai mai ia te ia, Rapi e, faauta i le mati na e tuituia, ua mago. Se i o tatou tatalo. Le Alii e lo matou Atua, e silisili ese lava lau afio. O lau afio lava o le tupu mamalu o le Atua malosi. O matou i ai i lenei taeao i le tapuaiga faifaatasi ma lou atunuu. Le Alii e, e matou te lagonaina lava lo matou mativa faaleagaga. Ua matou valaau ai i le mana o lou Agaga Paia. Afio maia e papatisoina o matou loto taitoatasi, ina se i o matou tapuai atu ai i lau afio i le agaga ma le faamaoni lava. Ia iu mea uma i le faasilisiliina o lou lava viiga, ae tumau lava lo matou faatauvaa. Ua ala ia Iesu Keriso la matou nei tatalo. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i le viiga e 81. 81 le viiga o le Atua tatou te pepese ai. O o le faitauina o Afioga Paia a lo tatou Alii. Tusi filifilia o lenei taeao, maua mai lea i le feagaiga fou. Evagelia na faamauina e Mareko i lona mataupu e 11. O le a ou faitauina mai le fuaiupu e 20 seia faagata mai i le fuaiupu e 25. Evagelia a Mareko i lona mataupu e 11, o le a ou faitauina mai le fuaiupu e 20 seia faagata i le fuaiupu e 25. Faafofoga maia, o nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Atua. O le taeao ua ui ane ai i latou ua iloa le mati ua mago, e oo lava i ona aa. Ona manatua ai lea e Peteru, ua fai mai ia te ia, Rapi e, faauta i le mati na e tuituia, ua mago. Ona tali atu lea o Iesu ia te i latou, Ia outou faatuatua i le Atua. Aua e moni, ou te fai atu ia te outou, ai se fai atu i lenei mauga, ia siitia oe, ma ia lafoaina i le sami, ma le lē masalosalo lona loto, ae peitai e faatuatua o ia e taunuu lava mea na ia fai atu ai, ona faia lea mo ia o le mea na te fai atu ai. O le mea lea ou te fai atu ai ia te outou, o mea uma lava tou te ole mai ai i a outou tatalo, inā faatuatua ia o le a maua e outou, ona faia lava lea mo outou. A outou tutū ma tatalo, ai se mea tou te tiga ai i se tasi, ia outou faamagaloina, ina ia faamagaloina foi e lo outou Tama o i le lagi a outou agasala. Faamanuia tele mai le Atua e ala i lo tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia. Tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Ua maua le matua o le lauga ma le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Fou. Evagelia a Mareko i lona mataupu e 11. Ua faaaogaina le fuaiupu e 22 e fai ma matua, ou te toe faitauina. Ona tali atu lea o Iesu ia te i latou, Ia outou faatuatua i le Atua. Ua faaaogaina le manatu autu o lenei vaiaso i le tusi a le auleoleo e auau i ai manatu o mafaufauga faaleagaga o lenei taeao. O lo o i ai le manatu autu e faapea, ia faatuatua, ia faatuatua, have faith. Ua manino lelei le uiga o le upu faatuatua ina ua talatala e le tusitala o le tusi ia Eperu. Lea o lo o faamauina i le Eperu lona mataupu e 11, a o lona fuaiupu muamua. A o le faatuatua, o le faalagolago lea i mea ua faamoemoe i ai, o le mautinoa lea o mea e le o vaaia. Ona talatala loa lea i le tusitala o tagata o le feagaiga tuai, na tauleleia ona o le faatuatua. O lo o matua manino lelei foi le faamatalaina o le faatuatua, a leai foi se faatuatua e le mafai ona fiafia mai i le Atua, aua e tatau i le alu atu i le Atua, ona talitonu o lo o soifua o Ia, o Ia foi na te tauia mai o e matua saili ia te Ia. E lona uiga, a manao le tagata e fiafia mai le Atua ia te ia, e tatau ona matua ola i le soifua faatuatua. E tatau ona matua taula lona talitonuga ma lona faamoemoe i le Atua, e na te mafaia mea uma o le soifuaga nei. O lea ua aga Iesu ma lona ausoo i Ierusalema, e tusa o le molimau a le tusitala o Mareko. O lea ua aga i Ierusalema e tali ona puapuaga. Ua i ai foi Iesu ma lona ausoo i luitau ma faafitauli o le soifua valaauina. Aemaise o le taumafai atu lea o Iesu se i tapena lelei le soifua faatuatua o le ausoo, aua o i latou ia o le a tuu atu i ai le galuega talai. A vaai ai i le molimau a Mariko, na muamua fetuu e Iesu le mati ina ia le toe aina e se isi ona fua, ona ulufale loa lea o ia i le malumalu. O le foi mai o Iesu ina ua maea ona ia tutuli i fafo ma le malumalu o le au faatauoa, na iloa ai e Peteru le mati ua matua mago lava. E lona uiga, pe a ma le 2 aso talu ona fetuu e Iesu o le mati, ae o lea ua toe ui ane ai i le isi taeao, ua o latou vaaia le mati ua matua mago lava. O i lea na mafua ai ona tali Iesu ina ua faailoa mai e Peteru le mati na ia fetuuina, o lea ua mago. Ona tali loa lea o Iesu, ia outou faatuatua i le Atua. Atonu o lea na manao Peteru e faailoa mai e Iesu le taua o le malosi o le upu e mafai ai ona faaumatia o latou fili. Peitai o lea ua aoao mai Iesu, o le faatuatua i le Atua e mafai ai ona e fai atu i le mauga, ia siitia ma lafoaiina i le sami. Ma o ia upu, ia faia ma le lē masalosalo o le loto. O le taua lea o le ola faatuatua i le manatu o Iesu. E oo lava i upu e tatou te tautatala ai, ia faia ma le talitonu, ia faia ma le lē masalosalo o lo o soifua le Atua. O lo o fetalai Iesu i mauga ina ia lafoaiina i le sami. E le o ni mauga e pei o le mauga o Vaea ma le mauga o Fito. Peitai, o mea leaga uma o lo o i le loto o le au tusiupu ma le au ositaulaga sili, o mauga ia o lo o fetalai ai Iesu. E moomia ona lafoaiina mauga ia i le sami. E moomia ona aveeseina o mauga ia, aua o lo o punitia ai loto o tagata ma lo latou saili atu i le Atua. Leai lava se isi ala e aveeseina ai, ua na o le faatuatua lava i le Atua. O le taimi lava foi e aveeseina ai mauga ia, ona o le malosi o le faatuatua i le Atua, ona saofaga lea o a latou tatalo e faia i le Atua. E tatau i lo latou soifua tatalo i le Atua ona tuuese o mea o lo o tiga ai. O mauga ia o le loto le faamagalo ma le loto maaa e tatau ona tuueseina, ona faamagaloina lea o i latou e le Atua. Samoa e ma lau faafofoga tapuai mai i lenei taeao, o le feau lea o le talalelei mo i tatou uma i lenei aso. O le manatu autu o le tusi tatalo a le Ekalesia mo lenei vaiaso, ia faatuatua. O le toe faamanatu mai o le talalelei, o le tatalo e faia ma le faatuatua, talitonu o lo o soifua le Atua, e maua e i tatou uma o mea tatou te ole atu ai ia te Ia. Peitai, e ao foi ona tatou aveeseina o mauga o lo o fai ma vapupuni o lo tatou ola taumafai atu i le Atua. O a ia mauga? O le mauga o le loto le faamagalo, o le mauga o le loto fia tauimasui, o le mauga o le loto ita ma le matapeapea i le tele o taimi. O mauga ia e tatau ona tuueseina, ona o maua lea o le tele o faamanuiaga e tatou te ole atu ai i le Atua. Aua o le tatalo e faia ma le faatuatua, talitonu o lo o soifua le Atua, e faafofogaina lava e le Atua. Lo tatou aga i feau ma galuega o lenei aso, ia manatua, ia talitonu o lo o soifua le Atua. Ia faatuatua i le Atua, o Ia lava na te malutia lo ta ulufafo ma lo ta ulufale i feau ma lavasiga o lenei aso. Ona o Iesu. Amene. O a tatou talosaga, o le tatalo o le faafetai, faatoesega, ma momoli atu nisi o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. E paia, e paia lava lau afio le Atua o au, le Atua e taula i ai lo matou faamoemoe, o lo matou maluapapa ma lo matou olo maualuga. O le Atua ua faavae ai le Malo lenei o Samoa. O le Atua o tagatanuu uma, o le Atua foi o le faavae papa o lo matou talitonuga faale-Faatuatua. E vivii fai ae o matou loto i lau afio le Atua i lenei taeao, ina ua e taitai mai le soifua ma le ola o si o matou atunuu, o so o se tagata, o so o se Samoa, e le gata i Samoa nei, a o lo o aumau i atunuu e mamao i so o se tafa o le kelope. E talitonu le Atua, o lo o i ai nisi o lo o alafai mai i lenei taeao i faanoanoaga, i le loimata maligi, o malaga ua motusia i le malaga a le maliu ma le oti. Peitai, o nisi ia o vaega o le soifua ma le ola o le tagata e i ai taimi e faanoanoa ai, e i ai taimi e tagi ai. A ua aoao mai au Afioga Paia i lenei taeao, ia taula pea lo matou faatuatua i lau afio. Aua o a lava mea uma e fai ma vapupuni o lo matou ola taumafai atu i lau afio. O a mauga e fatufatu mai le Alii e, i lo tatou va nonofo ma lau afio, e mafai lava e lo matou faatuatua ina ua taula i lau afio, ona aveese ia o ia mauga. Le Atua faafetai, o lo o manuia lava le folauga a Samoa i lenei vaitau o le tausaga. O lo o lagimaina le soifua o ou tagata lautele, mai lava i ona taitai faale-Ekalesia, taitai faale-Malo, o so o se auauna o tautua lau afio ma lou finagalo i tofiga ma valaauina eseese, o lau aufaigaluega galulue i nuu ma afioaga o ekalesia ma aulotu, aua lau talalelei faaauau, seia oo lava i so o se auauna le Alii e, o tautua lou finagalo, faapea foi nai a matou fanau. Matou faafetai, e ui lava ina i ai taimi e maloina ai matou, e faiga toilalo le alii o lenei lalolagi, e tutupu pea faafitauli ma luitau o le ola i lea aso ma lea aso. O faalavelave e tutupu i luga o auala, peitai, e tumatie pea lou alofa laveai. E tumatie pea lou faamaoni i lo matou ola, aua o lau afio lava o le Atua e taula i ai lo matou faamoemoe. Matou faafetai i e ua e valaauina e galulue faaauauna e taitaia si o matou atunuu i lenei vaitau. La latou tofa ma le faautaga tuutuumamao ina ia manuia Samoa. O e ua e ua avea ma taitai o Ekalesia i so o se fatafaitaulaga e tautauina ai lou mamalu silisili ese, faafetai Tama i lo latou soifua valaauina. O au auauna, o lau aufaigaluega galulue i totonu o aulotu ma nuu, ekalesia, aemaise o si o matou atunuu o Samoa, so o se Samoa e le gata o aumau ma nonofo i si o matou atunuu, ae faapea foi atunuu e mamao. Faafetai i lo latou soifua ofoina atu, aua lava lau talalelei faaauau. Matou faafetai i le Atua, aua e te le tuulafoaiina lava i matou. E te malutia pea i matou uma i le paolo o ou aao agalelei. Matou faafetai i le Atua i au Afioga Paia e aoai ma faatonu ma faapoto i matou, ina ia o matou savavali pea i lau amiotonu. E pei foi ona matou faalogologo i ai i lou fetalai mai i lenei taeao, ia atagia lava le soifua faatuatua i lo matou ola auauna. O le mana o lou Agaga Paia e tautoaluaina lo matou vaivai, e aumaia le mautinoa mo i matou i taimi e matou te le mautonu ai. Faamalosiauina i matou le Alii e, ina ia tupu pea lau talalelei. Sili mea uma lava le loto faafetai, o le soifua na ofo atoa mai o lou Alo pele o Iesu Keriso, mo le faamagaloina o a matou agasala. Le Alii e, Ia tumau pea i lau afio le viiga e le aunoa. Matou tautino lava i lenei taeao o lo matou le atoatoa le Alii e. Tele ma anoanoai o matou sese ma leaga. Ia i taimi e fai ai o matou loto, ae galo ia te i matou le taitaiga mana a lou Agaga Paia. O matou uiga to i lalo i le tele o taimi, ua fai lava lea ma vapupune o lo matou ola taumafai atu e saili lou lava finagalo. Aua ua le au la matou viiga i lau afio, na o matou uiga to i lalo ma le agasala le Alii e. Lea ua matou tatalo ai ma le agaga o le loto maualalo, Ava le Tama e, faapalepale maia i o matou faaletonu uma, faamagalo i matou, toe avatu i matou i le mafutaga e mafanafana ma lau afio e faavavau, ina ua e faamagaloina a matou agasala uma. Aoao mai pea lau afio le Atua i lo matou ola, ina ia o matou iloa le taua o le salamo ma le faamaoni, ma toe foi atu e faia lou lava finagalo. Le Atua agalelei, le Atua alofa, alofagia le folauga a Samoa i lenei vaitau. Matou i ai pea i le fesuiaiga o le tau i lenei vaitau. O la matou tatalo, malutia pea Samoa i ou aao agalelei. So o se Samoa o aumau ma nonofo i atunuu e mamao, sue le faamalama ma vaavaai mai si o matou atunuu, o le tatalo, se ia e faamanuia le Alii. Alofagia e ua e valaauina e galulue faaauauna e taitaia si o matou atunuu. Maua le tofa ma le faautaga tuutuumamao e faatamaoaigaina e lau afio, aua le taitaiga o si o matou atunuu o Samoa. Valaauina ma tofiga eseese ua e valaauina i ai le soifua ma le ola, matou lagonaina pea le faatauvaa ina ua e amanaia lo matou le atoatoa i au feau ma galuega, aemaise o so o se tofiga ma se valaauina. Matou tatalo le Alii e, o fea lava o alu i ai lau talalelei le Alii e, lauga ai lou finagalo ma au auauna, talai o le talalelei, o le tatalo ia alu ma le mana le upu folafola, faamanaina lau feau folafola, faamanuia i au auauna e le gata i le galulue ai i aulotu ma nuu, aemaise o atunuu e mamao, ia i ai lou agalelei ma lou filemu. Faataumamao ni mala faalenatura e ono aafia ai le folauga a Samoa i lenei atunuu, lenei vaitau ma lenei tausaga. Matou tatalo le Alii e, feau ma lavasiga o lenei aso, tautai mai lau afio e manuia ai mea uma matou te faia. Puipui ma leoleo le ulufafo ma le ulufale o ou tagata, taula pea lo matou faatuatua ma le faamoemoe i lau afio, e manuia ai fuafuaga uma a le tagata. O ai se o maua i le loto mafatia faanoanoaga ona o le malaga a le maliu ma le oti, faamafanafanaina pea i le mana o lou Agaga Paia. Le alu o lau upu folafola, to fatumoanaina loto ma agaga o lau fanau le Alii e, ia maua pea e ou tagata uma le soifua faatuatua i lau afio le Atua. O ia matou tatalo uma, faatasi ma tatalo le leoa i le loto o le tagata lava ia, matou ofoina atu uma e faia lou finagalo, aua lava o so matou faatauanau. A o le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, tumau mai lea i o matou luga uma nei, ma luga o lau fanau uma i le lalolagi atoa, nei ma aso uma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.